Tere, selles videos ma soovin näidata, millised võimalused on QuizZis keskkonnas küsimuste koostamiseks. Varem oli QuizZis ainult üks küsimuse tüüp, milleks oli siis valikvastustega küsimus, aga nüüd on keskkond uuenenud ja võimalik on lisada mitu erinevat tüüpi küsimusi. Selleks, et luua siis testi, tuleb vajutada Create a new quiz, panna pealkiri, valida, mis ainevaldkonda test kuulub ja klikkida Next. Küsimusi tüüpe on siis kokku viis. See on siis valikvastustega küsimus, kus üks vastus on õige. Siin on tegemist siis valikvastustega küsimusega, kus võib olla õige mitu erinevat vastust. See on siis lünk ülesanne, kus õpilane saab siis trükkida lünka mineva sõna. Poll on siis küsitlus mõne eelistuse kohta ja upnended on siis vaba teksti vastusega küsimused. Nüüd uue küsimuse lisamiseks tuleb siis vajutada New Question ja võtame siis esimesena juba tuntud valikvastustega küsimuse, kus üks vastus on õige. Nüüd tuleb trükkida siis küsimus. Nii. Ja siin üleval on kohe näha, et siin tegelikult saab kohe ka küsimuse tüüpi vahetada, kui peaksid vahepeal ümber mõtlema. Siis tuleb panna vastuse variandid. Ühe vastuse variandi saab siit ka veel juurde tekitada, ehk viis erinevat varianti. Ja tuleb ära siis märkida ka, milline vastus on õige. Siin saab siis määrata vastamise ajaliimiidi. Kõige pikem aeg on siis 15 minutit ja siin kõrval on siis näha, kuidas õpilane seda testi näeb ja vajutada Save nuppu. Järgmine küsimuse tüüp on siis küsimus, kus mitu erinevat valikvastust on õiged. Siin tuleb siis kirjutada jälle küsimus. Ja panna siis vastuse variandid. Nii. Ja ära märkida siis ka siit saab ka juurde panna ja ära märkida siis õiged vastused. Ajaliimidi saab jälle valida ja vajutada Save nuppu. Nüüd lünk küsimusel. On siis õpilasel näha lünk, kuhu ta peab siis puudu oleva sõna trükkima. Siia tuleb siis panna jälle küsimus või siis see lause. Nii. Ja siia tuleb panna siis vastus. Nii, siia saab panna ka alternatiive, kui võib olla võimalik, et õpilane saab küsimusele mitut erinevat viisi vastata ja siit saab siis neid alternatiivvastuseid ka juurde trükkida. Ja tuleb vajutada jälle Save nuppu. Nüüd küsitluse jaoks on tarvis siis esitada küsimus. Tuleb lisada siis vastuse variandid. Siin saab õpetaja siis lubada ka seda, et õpilane saab valida mitu erinevat varianti. Paneme siis näiteks mitu varianti siia. Nii. Ja siin nad saavad siis valida. Siia saab siis valikvastuseid ka juurde panna ja jälle on viis erinevat
erinevat võimalust. Ja õpilane saab siis teha linnukese ja valida siit. Jälle tuleb vajutada Save-nuppu. Nüüd uue küsimuse jaoks ja viimane on siis vaba vastusega küsimus. Nii, olles siis selle küsimuse siia ära trükkinud. Siin siis antakse teada ka, et see on mitte hindeline küsimus. Ja kui vastuste juures on see siis märgitud kui õige küsimus. Ajalimiit on siin ka ja õpilane saab siis siia vastuse väljale jälle trükkida oma vastuse ja saab save-nuppu vajutada. Nüüd küsimuste tüübid on siin siis kõik nüüd meil läbi tehtud. Aga quizzes on ka nüüd võimalus lisada fotoküsimusi ja audioküsimusi. Ja selleks tuleb siis õpetajal salvestada küsimus või salvestada siis erinevad vastuse variandid. Nüüd audiofaili lisamine käib siis meedia alt ja siin on näha, et saab siis esitada fotoküsimusi ja ka audio salvestatud helifaili küsimusi. Fotosid on võimalik siia lisada siis arvutist üleslaadimisel või siis linkiga internetist. Mina võtan siis linkiga internetist. Küsin siis pildil oleva linna kohta, et mis pealinnaga on tegemist. Ja valin siis ka fotot, mida ma võin kasutada. Nii, valin siit nüüd sobiliku pildi. Nii, see on päris tore pilt. Ja kopeerin siis parema hiireglafiga siit selle pildi aadressi. Lähen uuesti quizzesse tagasi, kleebin selle siia. Siin ta näitab ka kohe seda pilti ja vajutan save-nuppu. Nüüd on siis õpilasel näha ja mina küsin, mis linn on pildil. Panen siia siis ka vastuse variandid. Nii, märgin ära õige vastuse ja vajutan save-nuppu. Nüüd ma saan esitada ka sellise pildi küsimuse, kus vastuseks on pildid. Ja küsimus on, millisel pildil on Peterburg? Nii, panen siia jälle pildid ja nüüd ma klikin siis siin add image. Ja panen siia jälle, ma panen siia esialgu selle sama linki, selle Moskva pildiga. Siis ma otsin ühe Peterburi pildi. Lähen uuesti Googlisse. Otsin ühe Peterburi pildi. Vaatan, milline siit võiks sobida. Ei olegi päris väga kerge neid leida. Võtame siis siit selle pildi. See kvaliteet ei ole küll väga hea, aga vajutan selle siia. Nii, ja siia saab siis need erinevad vastuse variante veel kuni 5 tükki panna. Ja tuleb siis selle ära õige vastus märkida. Ja vajutada save-nuppu. Nüüd võimalus on lisada siis ka audio küsimusega, audio küsimus. Ja selleks tuleb siis uuesti minna siia meedia keskusesse ja valida audio. Ja siin on nüüd kaks varianti. On võimalik küsimus siin samas salvestada. Küsimuse pikkus saab olla siis 10 sekundit, mitte pikem. Või üles laadida olemasolev MP3 fail, mis on varem valmis salvestatud. See võib olla siis näiteks kas mõni tekstilõik või erinevad laused ja seda saab siis õpilane kuulata. Mina proovin selle siis siin samas salvestada. Kakui etat kuorad?
Nii, nüüd on see siin näha, ma saan seda siit ka siis lõigata, kui peaks vaja olema, näiteks see algul oli siin paus päris pikk. Nii, ma saan selle ka ära kustutada ja uuesti salvestada, kui peaks see vajalik olema. Siin on siis näha ka, et see kestis 6 sekundit. Ehk siis küsimus saab olla suhteliselt lühike ja vajutan save. Nii, ja siia ma saan siis näiteks jälle panna pildid. Et või saan panna siia ka siis tekstvastused. Ma saan erinevaid kombineerida oma vahel. Ja panen siia siis näiteks Moskva ja Narva. Nii. Ja õpilane saab siin siis õige vastuse valida. Ja vajutan save nuppu. Ma pean õige selle vastusega märkima, selle ma unustasin ära. Nii. Ja nüüd on siis põhimõtteliselt kõik küsimusetüübid mul siin olemas. Et sellised võimalused siis, neid saab oma vahel siis ka kombineerida, eriti mis puudutab siis seda audio ja foto küsimus.